Faille ebbarottú beci no goribi, añí no goijjó mone kiyá. Tóile beinna fozoror mazé maiyafua ibá sári fela foribó. Beinna fozorot maiyafua ibá ki fela foribó? Sári fela foribó. No sárile osubida asé, no sárile ki asé? Osubida asé. En hoi ítare neká gorá di ar raitolla ítare di beinna sára bái fele de. Bola zuri sára báile córiyot mutabek ibá hobe na. Onor razamondir sáte razi óiyore kúci, atta kúci sára foribó ítattún. Dolil, bola zuri sára bad diyanor dolil, ó hoilam de rizab goijjé de uá, íbare bóle zagar maze di feçáiye, ki gór di feçáiye de? Mog gór di feçáiye de. Ó, Mog gór zibá zaiyóre kene kene bóle ratiya táikka ain no goijjó. Ratiya tákiyóre bóle maiyafua beci fitfat mikká de, beinna fozorot uçíyore sáitto hoiyé de uá, corto to diye sári felaibólla. Íte uçíyore hoódde bóle, "Ó bazi, añáttu maiyafua beci háitte, eto zagat gelam de endilla maiyafua no fai, ei hísabe añí maiyafua no sáijjum." Maiyafua ibá no sáijjum. No sáijjum hoódde yá bóle zamai faldar hoódde arik. Keén no sáribi? No sárium hoódde. Añáttun ibálla zibon goríyum de, añí ibáre niyum boi. En hoiyóre bóle zettót hoiyé, uite keén goijjé? Mufti sábore dhaikké, "Ei, mufti sáb, sári felaibó hoiyé de, kintu no sáribo bóle, ibáre aái dibo bóle." En zettót hoiyé, mufti sábottún sinta dóri giyói. Keén goríbo yá? En teén goitté goitté ite zettót no sárer. Ek din dui din baade hala faáti lagai di. Ki faáti? No mato ká? Hala faáti lagai di, bola zuri engori fiskolor giya dóriyore sáribi ni no sáribi hoó. En hoiyóre bola zuri talak diya sárai de. Ham óibo na? No mato ká? Ham óibo na? No óibo. In górot to hoiddé ere kem hommai dega za. Mui goittó dibar hoór, háilla bina háma sára foribó tottún en hoór. Ende corto dewa zabe na. Endilla age tin hás iddot palon gorí, yar baade arek cámire neká gorí, íba atta kúci sári, abar tin hás iddot palon gorí baade, sailé agor zamai zibá asé íbar ki gorí faribó? Neká gorí faribó de. Yá Allah formadde, añár sáte zodi cirik goijjó de óile, eçé hañdile hobe na, tottún notun bábe abar keén gora foribó? أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kolima córif fori ki gora foribó? Iman ana foribó. Kiyá? Allah formadde cirik hoódde yián eto cóoz hotá no. Allah foriskar bábe hoódde, yián hoódde kiyólla foron. Hotá yián ekká lari sari hoódde kiyólla foron. Keén formadde cirik solotto. No matar ká, añárar kemp 13, añárar kemp 13 mane añár gór óilde kemp 1-ot, madrasa óilde kemp 13-r maze, kemp 13-r maze already eggúa sefaris bollok asé, bollok íbar maze bekkún kiristan ói giyói de, bekkún ki ói giyói de? Kiristan ói giyói de. Aziya fúnilam de 40,000 Rohingya kiristan ói giyói bóle. Hó házar Rohingya? Ín onora hoói no faron de, 40,000. E óite der bosór age fúinni de 20,000. E der bosóror bútore 20,000 ói giyói de. Keén lager ene? Ei hísabe cirikottún basa foribó né náki no foribó? Musolmanor jamaat ól, cirik hoódde yián beci boro guná bái. Añí onoráre ene hoóidde noó. Allah Kuranor maze foriskar bábe hoódde, "ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا." Honó uggúa maincé zodi cirik goijjé de óile, Allah formadde, manúic íba bóle beci duror fot háraiyóre duonor Islam dormottún beci dure zagói. فقد ضل ضلالا بعيدا. Manúic íba fot háraiyóre eddur dure zagói de, zeddur dure zaile Islam dormor fokkottún dhak marile manúic íbar hanor maze ar no foóñse. Cirik hoddúr dure zagói manúic ókkol. Islam dormottún Allah formadde, mufassirin ekram formadde, "فقد ضل ضلالا بعيدا" mani Islam dormottún eddur dure zaiyóre foóñse goi de, zeddur dure zaile onor Islam dormor fokkottún dhak marile dhake no sáde, dhake no sáde eddur dure. Mesal dile buzí fariba. Murar maze manúic azi zaile ki de? No mate ká, añár mamu tará no ká matar. Murat manúic azi zaile ói ezzonor zor tuwai no faile ki de? U de de. Inde ezzone na hoiye dar gún bekkún dhak de marer de. Ki de? Bormar hotá forai félai diya. Bormar maze murat ezzonor zor tuwai no faile ki dito? U dito. Ene, onoráre mesal dile buzí fariban. Musolmanor jamaat, añára ende mazar harir, mondur harir. Mondur Hári Cáf Bazaror elakottún endilla fosim kule Naisaidong bazar, Deiboinna bazar, Tumburu bazar, e somosto bazar inor maze bebsa goríbolla buliyóre badamor bal loi loiyóre dhála ferai ferai aitó. Añára Cátkinna farattún bóle duwa manúic Naisaidong bazar aiyér, aiyér de somot maze Boróisorore kule faraiyé de somot maze notun notun dán daiyé de Narakuñçar maze rasta ekka ekka ói no naki beci ói zai. Gai goru añçi de rasta ói zagói de na. Onor kua beci foijjé de tolla, ekzon age age, ar ekzon fise fise. Agor guaye gofer, fisor guaye óiyal der, óiyal di di gofi gofi zadde somot maze musolmanor jamaat ol kua bec de tolla ekzon bóle fot háraiyóre Cáf bazaror dhála goillé, ar ekzone bóle fot háraiyóre musolmanor jamaat ol faingor dhálar maze goillé goi. Ekzone mikká mikká giyé goi, agor gua gofat asé, fisor guaye zat asé, ita asé ulthai zuwa. Dhalar oddokor maze zaiyóre bóle hoi faredde, fissá firi sadde, fisor gua nai. Mumor guaye mum mikká sadde, mumor gua dahá no zar. Etukkunor maze faingor dhalar uore zaiyóre, Cáf bazaror dhalar uore zaiyóre, mozkane prai 5 mail foijjonto zaga óibo. Cáf bazaror dhalattún zodi ude dóile faingor dhalat foóñsibo no sai. Fot hárai felaiyé de, fot hárai felaiyóre faingor dhalai goillé de ibar zodi Cáf bazaror dhalar iba udile 5 mailor matát foóñsibo né? No foóñsibo. Tóile iba fot hárai hoddúr dure giyé, zeddúr dure zaile uye no sáñde, zeddúr dure zaile uye no sáñde, eddúr dure giyé goi. Ibare zenniki udiyóre faingor dhalar gore, Cáf bazaror dhalar loi za no za. Allaye yó formadde, "فقد ضل ضلالا بعيدا." Cirik goijjé dóile Islam dormottún eddúr dure zagói de, zibare Islam dormor fokkottún udile iba foijjonto no sáñde mani, tarar kolobor maze ar Islam dormor hotá no dhuke. Nauzubillah, hono bái. Sai Kiristan óiye de unore zaiyóre dawot don goi sai. Aitto no dibo, ya Baibel, Baibel ziba asé, iba uwa mutala gorar de itarare. Itarare bekkín banai félaiye. Dawot itara ziba zeén gorí der, eén gorí dite añára ditam buli to bout kessú óito. Thík né bethík hon? Itara dawot di di hodún manúic ki gorí félaile, din firai felon, dormo firai felon, hoddin eto sohos hotá no. Eto sohos hotá no. Keén mehénnot goijjé fán lager ene. Allah, añárar Ruáingga báiyain, ze somosto báiyain Kiristan ói zargói, bekkúnor dilor maze sóhi buz dan gorok, boro gorí hoi amin. Tóile cirik guná, boro guná. Allah formadde cirik honókiya gorí táikke de óile, yián maf nái, yián zodi zetodin foijjonto abar notun bábe iman no ane. Allah añára bekkúnore cirik gunáttun basi tái faribálla toufik dan gorok, amin hon. Ei hísabe musolmanor jamaat ol, sogira gunar maze touba no lage. Cirik gunar maze touba no haçe, ei hísabe toubar loi somporko asé de hon guná hon sai? Kobira guná, macállah, hotá buzir fán lage. Kobira gunar loi toubar loi somporko asé. Kobira guná ziín asé, iín óilde abar dui prokar kobira guná dui dhoilla asé. Ek nomboror maze Allar hók dóngco goillé yó kobira guná. Dui nomboror maze bondar hók dóngco goillé yó kobira guná ói. Ho dhoilla? Ek nombor Allar hók dóngco goríla, kobira guná goríla. Zeén niki nomás forila, nomás no foro, kobira guná goríla, Allar hók dóngco goríyore. Dui nomboror maze ruza no rakó de óile Allar hók dóngco goríyore kobira guná goríla. Musolmanor jamaat ol, zodi arekzonor mal hái felaiyó de óile kobira guná goijjó de, bondar hók dóngco gorí. Tóile kobira guná ho dhoilla hoilam? Dui dhoilla. Allar hók dóngco goillé yó kobira guná, bondar hók dóngco goillé yó ki? Kobira guná. Musolmanor jamaat ol, toubai nosuha keén goillé óibo de yián dahái de. Musolmanor jamaat ol, Allar hók zodi dóngco goríyore kobira guná goijjó de óile, zeén niki nomás no foro otoba misá hotá hoila, otoba endilla ruza no rakó de óile, Allar hók dóngco gorí kobira guná goijjó de óile, mufassirine keram ókkole formadde toubai nosuha óibolla buli tinnán corto asé. Hoán corto? Tinnán corto asé. Ek nomboror maze gunáganore ekrar gora foribo. Ki gora foribo? Ó Allah, nomás no fori de, ó Allah, onor ki hoó de ruza no rakí de, en gorí gunágan ekrar goriba. Dui nomboror maze onor ze gunágan goilla, gunáganor uore corminda óiba. Ó Allah, zena goijjí de, kobira guná goijjí de, Allah, keéngori zena goillam hoi no fari. وهو معكم أين ما كنتم. Allar elom añára zeçé zeçé zai eçé eçé táke. Ó Allah, honókiye no deké de eri. Allah, zena gorídde somot maze maye no deké, bafe no deké. Honó Honókiye no deké andáror maze zena goijjé de. Allah, honókiye no dekíle yó tui malikor sógottún arai no fari. Ó Allah, kibábe guná goillám hoi no fari, añáre ekká maf gorí diba né, ó sai. Córminda ówa foribó, hoóne? Diya, ek nombor ki hoilam? Gunágan ekrar goríba, ki guná goijjé yián ekrar goríba. Dui nomborot córminda ówa foribó. Tin nomboror maze musolmanor jamaat ól, sámnor zibonor maze ar no goríbo de yián fakka fakki wada gora foribó. Fakka fakki ki gora foribó? Wada gora foribó. E tinnán corto zodi falon goríyore Allar hók dóngco gorí kobira guná goijjé de yiánottún touba goijjé de óile, Allah pak Porwardigare alome bóle, bondar touba yiánore toubaye nosuha hísabe kobul gorí lo. Tar mani guná maf gorí. Tóile Allar hók dóngco gorí kobira guná goillé toubaye nosuha óibolla corto hoón? Ek nombor hoón? Gunágan ekrar gora foribó. Dui nombor, córminda ówa foribó. Tin nombor, sámnor zibonot ar no goríbo de fakka wada gora foribó. Bondar hók zodi dóngco goijjé de óile, age tinnán hoi din asé. No mato ba. Ó Allah, fálanattú thiañ sur gorí diya, sular gán sur gorí loi aigiyói de. Yar ede kemfot maze dega za sular sur gorer diya. Mosjidor gín to no maner de. Mosjidor gín loi zagói de aró beci gorí ore. Edin betari gole giyói diya. Añárar Thenghali madrasar dhake. Thenghali madrasar meherabor uggwá fen accíl. 7 bosór boyos óiye. Faga ekkán báñgi giyé goi. Íba loi giyói. Íba loi zari keén goríbo de añí hoi no fari. E yián hoó foribó Allah. Fálana Kuñirhali madrasar meherabor uottún fenna sur gorí loi aigiyói de. Allaré hoó foribó de. Ekrar gora foribó de. Dui nomboror maze onor córminda ówa foribó de. Tin nomboror maze sámnor zibonot ar no goríbo de yián fakka wada gora foribó. Sair nomboror maze zar hók dóngco goijjé yián di féla foribó. Zar hók dóngco goijjé. Tóile fen sur goijjé de ítattún touba kobul óibolla bóliyore, fen no diyore touba óile ham óibo né? Dhoóñr gorí mato. Ó, sular sur goijjé de bái. To, hoóde jamatot zaiyum boi. Hoóde zargói de bóle. Romzanor maze jamatot zaibolla niyot goijjé hoóde, en hoóto. Jamatot zor goi thík asé, yián boro hotá no. Kintu ere jamatot zaiyore hañdi hañdi touba goitté sór deri, gom ói zaite sór deri, sular hoddin sur goijjé de age di féla goi. Thík né bethík hoó? Ei hísabe sular sur goijjé de age di féla foribó. Maincór hók ziyán dóngco goijjé, yián di félai baade, baade ekrar gora foribó, baade córminda ówa foribó, baade sámnor zibonot ar honódin sular sur no goijjóm de, en hoi wada goríle, Allah sular sur goríyore guná goijjé de yián maf gorí dibo, subhanallah. Tóile Allar hók dóngco gorí kobira guná goillé corto hoón hoilam? Tinnán. Bandar hók dóngco gorí kobira guná goillé corto hoón? Sairgán. En gorí touba goríbolla hon hon bái teyar asó, incállah? Allah añáráre kobul gorí louk, amin hon. Ei yián eri hoiyé de Allar nobiye, "التائب من الذنب كمن لا ذنب له." Touba goróinna, gunáttun touba goróinna, kobira gunáttun touba goróinna manúic ói maincór moto ói zai, ze maincóttun ar honó dóronor guná nai. Subhanallah, hon bái. Arekkán hotá hoi félai tóile, duniyair maze to touba goríyum, thík asé. Duniyait to touba goríyum, thík asé, sistem zanilam, hon gunáttun touba gora foribó zanilam, buzílam. Kintu ahératot laf ki óibo? Allah pak Porwardigare alom kiyamotor maçor maze bóle manúic sair báge bák goríbo. Ho báge bák? Dhoóñr gorí mato, ho báge bák? Sair báge bák. Musolmanor jamaat ól, kiyamotor maçor maze manúic ho dhoilla óibo hon sai? Sair dhoilla óibo, Allah sair báge bák gorí félaibo. Ek nombor bák bóle bela hísab jonnotot zaiboi. Subhanallah, subhanallah. Dui nombor bák óilde bela hísab jahannam. Dui nombor bák bela hísab jahannamot zaiboi. Tin nombor bák bóle Allah hísab loibo, kintu hísabore beci asan goribo. Hísabore beci asan goribo. Sair nombor bák óilde Allah hísab loibo, hísabore beci kothin goribo. Hísabore beci kothin goribo. Abar hon hon bák ola hon no hon no zana foribo naki no foribo? Musolmanor jamaat ól, abar hon sai, kiyamotor maçor maze manúic Allah ho bák goribo? Sair bák goribo de. Ek nombor bák ki sára jonnotot zaiboi? Macallah. Ki sára? Hísab sára. Dui nombor bák ki sára jahannamot zaiboi? Hísab sára jahannam. Tin nombor bák hísab loibo, kintu hísab beci ki óibo? Asan óibo. Halka óibo hoile ho, asan óibo hoile ho, sahal óibo hoile ho, ziyan hoibo ho, ek hotá ere. Sair nombor bák hísab loibo, hísab ki óibo? Sokto óibo. Ya hon bákor fathi hon no zana foredde. Musolmanor jamaat ól, zetará bóle ek nombor bák, hono hísab sára jonnotot zaibo, ítara óilde dui dhoilla manúic. Ho dhoilla manúic? Dui dhoilla manúic. Ek nombor maze nobi ókkol hono hísab sára jonnot. Subhanallah, hono bái. Nobi ókkolottún hono dóronor guná nái. Nobi ókkolottún guná nái de tolla Allah hoibo de tuáñrattún hísab lonor dorkar nái. Bela hísab jonnotot zai faribá. Subhanallah, hono bái. Dui nombor maze bela hísab jonnotot zaibo de ó somosto manúic ókkol, ze somosto manúic ókkol duniyait táka obostár maze agor zibonor maze touba gorí felai, zedin guná hotá ókkol goijjé, bekkúnottún toubar niyom kanun maniyóre Allar hók dóngco goijjé de óile tinnán corto mani touba gorí felailó. Bandar hók dóngco goijjé de óile sairgán corto mani toubaye nosuha gorí felailó. Samnor zibonor maze moro foijjonto Allar hukum nobir torikaye soliló, Allah goitto hoiyé de inore nobir torikaye goriló, Allah saitto hoiyé de inore sári di felailó. Engori zodi duniyaittún guná sára zai faijjé de óile, Allah pak Porwardigare alom bole kiyamotor maçor maze endilla maincóre yó hoibo de tuáñra yó bela hísab jonnotot zo. Tóile touba goille laf nai náki gunári? Kiyamotor maçot Allah agor zibonottún hoilam na engori touba goijjé de óile, samnor zibonot Allar hukum nobir torikaye soli faijjé de óile, ehá tokke manúic íba more foijjonto moijjé de guná sára engori mori faijjé de óile, kiyamotor maçor maze nobi ólor moto bela hísab jonnot. Subhanallah, hono bái. Yá hoba thík giyé? Dhoóñr gorí mato. Hoba thík? Ek party, dui party hoito sar de hono giyé. Ek party bútore dui party, ek party bútore bela hísab jonnotot zaibo de ho dhoilla manúic? Dui dhoilla. Ek nombor nobi ókkol, dui nombor onor touba gorí felaiye samnor zibonot, yáni moribar somot hono guná sára moijjé. En óiye de óile Allah tarare bela hísab ki dibo? Jonnotot dibo. Ek party giyói. Mane, dui nombor party óilde bela hísab jahannam, bela hísab jahannam. Keno? Hóde kafer ókkol zetará asé, kafer ókkolore hoibo de bole, tuáñrattún kessú hísab loibar dorkar nai. Tuáñrar namaye amal, yáni amolor doftor, rejistor ziba háta asé, boi asé de, ibar maze hono dóronor neki nai, jahannamot zai fariba. Aró esposto bácai buzito saile, kiyamotor maçor maze bole manúic ókkolor amolore mafibo de etebare zaiyóre manúic tin dhoilla. Ek nombor party ekbar mafibo, dui nombor party duibar mafibo, tin nombor party ekbaró no mafibo. Ho dhoilla manúic? Tin dhoilla. Ekbar mafibo de ítara hon? Tará kafer ókkol. Ítarare dhakibo, dhakiyóre zedin amol goijjé, bekkúnore ek pallat dibo, yar baade kolima córif ek pallat dibo. Diyóre uzon goitto saile mottor bole kolima córif fatol ói zaiboi, ítarar amol ín ki ói zaiboi? Bor ói zaiboi. Allah hoibo de kolima fatol ói zaibo mane íte kolima no fore, ekbar maiffe de, jahannamot zai faribi. Ekbar maiffe de. Duibar mafibo de hon tará, añárar dhikká folon dhumikká zetará asé, tarar gin ken? Agottún kolima ek pallat, bala amol, hóraf amol ek pallat. Diyóre mafi saibar sáte sáte Allar hukum kolima córifor uzon bari zaibo. Subhanallah, hono bái. Kolima foijjé de uwa. Etolla Allah hoibo de, ela bala amol ek pallat do, hóraf amol ek pallat do. Zodi bala amol bari óiye de óile, hóraf amol fatol óiye de óile, Allah hoibo de ibare dúr jonnot di felo. Subhanallah, hono bái. Ar zodi hóraf amol zodi ki óiye de óile, onor bari óiye de óile, ze dúr bari, e dúr jahannamottún zoli abar hoçé aibo? Jonnotot aibo. Ítara gin hobar maiffe toliya? Duibar. Abar zetará touba gorí guná sára giyé, tará gin no mafibo, bela hísab jonnot. Nobi ókkolor gin no mafibo, bela hísab jonnot. Subhanallah, hono bái. Yián honnán di giyé de, dui nombor party kafer ókkol bela hísab jahannam, bela hísab jahannam. Hísab no loibo ítarattún. Yá ho party? Dui party. Tin nombor party óilde musolmanor jamaatol hísab loibo, kintu beci ki óibo hoilam? Ka dhoóñr gorí mato. Beci kothin óibo, beci asan óibo. Keéngorí asan óibo? Añí onoráre mesal dile buzí fariba. Zeén niki ki sóna? Allah bole engorí sistem gorí dibo, mufassirin ekram ókkole formadde, Allah engorí bole, e banda, ibá óilde tor gunar thal, ibá óilde tor nekir thal. Ibá ki thal bole? Nekir thal. Zedin bala amol goijjé moro foijjonto, ín bekkín ibá thal ibá. Dui nombor ot maze ibá óilde zedin hóraf amol goijjé bekkín. Ho thal óiye? Dui thal. Tin nombor, ibá forikká zargói. Tin nombor ot maze Allah hoibo de, ibá óilde añár neemotor thal. Ho thal óiye? Eçé gorí no dehér falla ful hodún di iyót. Ho thal óiye? Ek nombor kiyór thal? Háiba laibo. Nekir thal hoó na? Kiyór thal? Dui nombor kiyór thal? Gunar thal. Tin nombor neemotor thal. Allah hoibo de bole, nekir thal eçé gottú gorí diya. Ibá gunar thal, ibá nekir thal, ibá neemotor thal. Allah hoibo, Ó banda, toré to añí neemot beci dilam, thal thal neemot dilam, suk dilam, hát dilam, matá dilam, zedin diyé eri Allaye. Ér bútottún bóle Allah hoibó de, toré duwá suk dilam duwá, óte yián eriya. Duwá suk, e duwá suk neemot dilam de, dui sukor bodola somosto zibonor amol zedin asé bekkín giyé goi. Furai giyé. Subhanallah goró ze, ere hoiyó na, ere no hoiyó ni? Subhanallah hoó na bái. Allah ekkán neemot ki diyé de bóle? Suk, suk. Ekkán dóribo de bana. Ekkán neemotor bodola maze fura zibonor amol bekkín furai giyé. Honókiye no, ó Allah, añára ainle no mani, en hoibar kudurot asé honókiyattú? Nai, céc ói giyé. Yá kiyór thal asé hoó? Gunar thal. Allah hoibo de tottú ar kessú nai. Zero, keén goribi yá? Tottú jahannamot zaga forer yá, keén goribi? Allah hoibo de bóle, banda, toré añí ene dók di di, tor somosto guná iín añí maf gorí di, jonnotor faisala gorílam. Subhanallah. Hísab kothin óiye né asán óiye? Abar hoitó le, ibá kiyór thal? Nobi ekkán hotá tinbar tinbar hoitó. Ibá kiyór thal? Gunar thal. Ibá ká? Sóbor thal. Ibá ká? Neemotor thal. Allah hoibo de ekkán neemotor bodolar maze somosto neki furai giyé goi. Ar asé gunar thal. Saile ó banda, añí toré ibá loi jahannamot di félai fari de. Tobe añí tor somosto guná iín maf gorí di jonnotor faisala gorílam. Subhanallah. Ei barire añára dua gorí de, ozu banaibar cómot, dhen át dibar cómot uggwá dua fore. اللهم أعطني كتابي بيميني وحاسبني حسابا يسيرا. حسابا يسيرا hará hoi, asan hisab hará hoi. Mufassirine keram ókkole formar de ibá eri. Engori ere hoibo de, nekir thal, gunar thal, onor nekir thal loi ekkán neemot loi furai zaiboi. Yar bade gunar thal Allah ekbar maf gorí di félaibo, jonnotor faisala goribo. Ibar nam óilde حسابا يسيرا. Subhanallah, hono bái. Ar hono party asé? Ek party. Ibá hisab keén goribo hoilam? Sokto goribo. Abar dóro zai tóile. Ibá óilde gunar thal, ibá óilde nekir thal, ibá óilde kiyór thal? Neemotor thal. Allah hoibo ekkán neemotor bodolar maze tor neki bekkín furai giyé goi. Sair nombor party re hoibo de. Ela asé de guná. Guná iín maf gorí di no hoibo. Keén hoibo? Guná to iín bekkín goijjós, thík asé. Gom gorí saiyó. Ekkán siribo. Ó folanar góror maze gorí ere zena kiyólla goijjíli de juab de. Ekkán. Eto tarikor maze nomaz kiyólla no foródde juab de. Ó folanar ó sular gán kiyólla sur goijjíli de juab de. Folana moloi sábbar dóri ere mari kiyólla félaili de juab de. Yar bade hoibo de folana zerfo barle dali giyé de kiyólla juab de. Yar bade hoibo de manúic uggware dóri ere bandi ere 10 lak tiya kiyólla loli de juab de. Ekkán, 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 ekkán dóri dóri fusár goribo de. Hisab kothin óibo né asan óibo? Abar aiyó, cúruttu hoibo. Folanar ó sular kiyólla sur goijjíl de hoó sai. En hoile mottor banda ibá to battar mikká wa. Hisab kothin loibo de manúic ibá gom óibo náki hóraf óibo? Ibá hoibo de bóle añí sur no gorí. Óko bele bóle. Dhang gorí hoibo de añí ki no gorí? Sur no gorí. Allah hoibo bóle tor fokke tinnúa sakki asé. Hoó sakki asé? Tinnúa sakki asé. Foilla cúruttún hoibo de Allah. Etukkun ammá de hoibo de. Keén goribi? Tolla sakki asé hoódde, ere leikké de كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Leikké de wa, hátá wa nela dibo. Nela dile mottor Allaré hoibo de, bekkín misá leikké de. Bekkín ki leikké de bóle? Misá leikké de, en hoile mottor tui tuli ibá no manibi, ín añí no mani. En hoibo de ibá bad diye raikké. Abar hoibo, ó banda, thík asé, tóile zuban nan ki gorí di? اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. Zettót mohór mari dibo, áte hoibo. Ó Allah, sula kúlibar somot añí áte kúlilam de, engori engori nat. En hoile mottor, buk kúli dile mottor hoibo de, tui añár loi ducmoni goródde, át añár loi ducmoni goródde. En hoibo, no manibo, yián bad dilam. Allah hoibo de, وأخرجت الأرض أثقالها. Zomine zin zin óil bekkín tuli dibo hoódde wa, zominoré hoibo, ó zomin, ekka dahá sai bóle, ibá ene no hoibo, zomin en no hoibo, Allah añí zominor uore sulat dil de yián nan logil goi de, en no hoibo. Keén goribo? Zomine video salu gori dibo bóle. Subhanallah, hono bái. Zomine ziyántu sur goijjé ba, yián video akare salu gori dibo engoriya. Video akare zettót salu gori dibo, banda zettót de saibo, ere saádde, hámbar uore uçí sular kúler din dahá zatto. Hono kúler de, íte suraiya ere dahá za, suraiya ibá dahá zar tuwa kúler duwa. Ei ibá tui no sa. Ó ibá añí to, tui óile sur goijjós na, goijjí. Bazi giyé né náki no zagói. Hisab kothin óibo né náki asan óibo? Etolla sair nombor party zibá asé, ibá uar hisab kothin óibo. Ei hisabba banda ólor bútore, nobi bade ummot ólor bútottún ebbe asan party faiyé de, ebbe beci asan gorí jonnotot zai faiyé de honnúa? Bela hísab jonnotot zai faijjé de íba. Íba honnúa? Touba goríyore, sámne zibonor nobir to Allar hókum nobir torikaye soli giyé de íba. Bela hísab jonnot faiyé, subhánallah hoó na bái. Ei hísabba Allah formadde, "قوا أنفسكم", ó añár ki ókkol, bonda ókkol, tuáñra nizoré nize jahannamottún basai rakó, nizoré nize jahannamottún basai rakónor torika hoilam de duwa. Ek nombor, agor zibon nanore, zibonor maze za guná óiye ta Allar hañsé hañdi hañdi touba gorí felon. Dui nomboror maze sámne zibon nan Allar hókum nobir torika onuzayi solon. Engorí solibálla aziyattún óite, aziyar mahfilottún loti, incállah, fakka fakki erada goijjí de bái, enunat tuli, Allah añára beggúnore kobul gorí lo, amin hon. Dui nombor, ekkán hotá, "وأهليكم، وأهليكم", añí yián loi 5 minit hotá hoiyum. "وأهليكم", Allah formadde, tuáñra nizor ahál wa iyal, bou beti, fuain sáin dóriyo jahannamottún basai rakíba. Yiántun uggwá point buzí lon, keén? Nizoré nize jahannamottún basai rakón nan foroze ain buli hoilam, kintu ahál wa iyal, bou beti, fuain sáin, ate facor manúic ókkolore jahannamottún basai faron nan foroze ain no, basaibálla cesta goron nan foroze ain. Nizoré nize jahannamottún basai faron nan foroze ain. Oinno zonoré jahannamottún basai faron nan foroze ain, naki basaibálla cesta goron nan foroze ain? Dolil, dolil lon tóile. Hozrote Nuh alaihis salatu wassalam hoçé zaibo? Ekire nobi jonnotot zaibo de, añár sonde asé niki? Ken baror unottu? Hozrote Nuh alaihis salatu wassalam hoçé zaibo? Jonnotot zaibo. Mane, Nuh alaihis salatu wassalamor fua Kenan hoçé zaibo? Dhoóñr gorí mato. Dhoóñr gorí mato. Jahannamot zaibo. Nizor fuare jahannamottún Nuh alaihis salame basai faijje né? No fare. No fare de asé, afran cesta goijje né naki no gore? Cesta gorí baade jahannamottún zodi basai no failleyo jonnotot zai faribo de, kintu cesta gora foribo de, yiánor proman failam né naki no failam? Ebar aiyón tóile, ar ekzonoré jahannamottún basai faron nan foroze ain, naki basaibálla cesta goron nan foroze ain? Cesta goron nan foroze ain. Dui nombor, Hozrote Lut alaihis salatu wassalam, ibá uggwá bout jolilul kodor nobi, ibá hoçé zaibo? Jonnotot zaibo. Lut alaihis salatu wassalamor bou zibá asé, ibá zaibo de jahannamot. Bou zaibo de hoçé? Jahannamot. Nizor bouwore zodi jahannamottún basai no faille, jonnotot zai no faitto buli, Lut alaihis salatu wassalam jonnotot zonor kaida nai. Kintu Lut alaihis salatu wassalame nizor foribarolla afran cesta goijje de tolla, Allar hañsé Lut alaihis salatu wassalamor hañsé dóra no óibo. Kiyá? Afran cesta goijje de tolla. Nizor fuain sáin, bou beti, attiyo sozon, ze nizor elakar manúic ókkolore jahannamottún basai faron nan foroze ain no, basaibálla cesta goron nan foroze ain, cesta goron nan foroze ain. Incállah, aziyattún óite nizor ahál wa iyal, bou beti, fuain sáin dóre jahannamottún basaibálla afran cesta gorí fari, goríbálla onor niyot goijjí de bái, enunat tuli Allah kobul gorouk, amin hon. Kiyá? ألا كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Allar nobiye formadde, fottek zonor matahati somporke kiyamotor maçor maze Allah pak Porwardegar alomor hañsé sual asaili óibo, sualottún basi faribálla cesta goríban. Ei hísabe góror maze boro bái zibá asé, góror maze baf zibá asé, íbattún nizor fuain sáin dóre, boro báittún nizor cóñço báiyain dóre jahannamottún basaibálla afran cesta goron nan foroz né naki no? Afran cesta gora foribo né naki no foribo? Musolmanor jamaat ól, góror maze báiyain tui táke dóile, boro báiye hotá hoó dóile manibálla cesta goríban. Manibálla ki goríban? Cesta goríban. Honó góror maze zodi hoggwá bái táke dóile ettefakor sáte boro báiyor hotá mani mani solibálla cesta goríban. Góror maze zodi boro bái táke dóile, boro bái tákile baf zodi no táke dóile, otóba baf zodi komzur ói zagói dóile, bafottún pawar no táke dóile, boro bái zibá asé, báiye onor Islam dormor torika mutabek solat dóile solon nan wajib. Báiyor bútore ettefak tákon nan bála. Ettefak hoó de yián beci boro jinis. Musolmanor jamaat ól, arek báiyor Kuranor hotá, arek báiyor hadisor hotá, dinor hotá mainto mone hoibo de ettefak tákile, onor bollokor maze, elakar maze amir sáheb ókkole hotá hoó de mainto mone hoibo. Zodi amir sáheb adde awam manúic zun asé, un loiyóre ettefak tákile, imam sáheb loiyóre zodi onor musolli ókkol loi ettefak no táke dóile, imam sábor hotá gom laibo no bái? Ei hísafe dini dawot ziyán asé, yían nan zodi honókiyattún dito mone saá de óile age ki ówa foribó hon sai? Ettefak ówa foribó. E hotálla bóliyoré onor báiyor bútore ettefak táiban, onor bollokor báiyaindor bútore ettefak táiban. Murubbi ókkol alem ulamar loiyóre mili táiban. Mili zodi táki de óile Allah pak Porwardegar alome ze hoiló, ate facor manúic ókkol, attiyo sozon ókkolore jahannamottún basaibálla bóli ze hoiló, yían nan ayat de onolla bóliyoré beca beci asan ói zaibó. Ettefak beci dorhari jinis. Etolla Allah formadde, "واعتصموا بحبل الله جميعا." Allar rosire mozbutir sáte zoro. Hablillah, muza muza fila mili rosi, rosir mani Allar rosi, Allar rosittún murad boyan goredde mufassirin ekram ókkole, Allar rosir misdak óilde bóle Kuran. Ki bóle? Kuranore bóle mozbutir sáte dóriba. Endilla gorí ettefak ói faijjí de óile musolmanor jamatot añárattún din dormo falon goitté beci asan óibo. Sáte sáte Arkanot zon añáralla bóli beci asan óibo. Ettefakiyot din dormo falon goitté yó dorkar, Arkanot zaite yó dorkar. Incállah, aijjattún óti ettefak hon hon táiballa toiyar asé, incállah. Allah añára beggúnore kobul gorí louk, amin hon. وأهليكم نارا. Ettefakiyot beci dorkar. Ó báiyain, onoráre mesal dile buzí faribán. Onor ettefakor dara ek bái arek báiyolla ettefak tákile hondilla dorkari de. Onor tinnúa januar bóle ettefak óiye. Hoó januar? Añí betthá gorí céc gorí dir. Hoó januar? Tinnúa januar bóle. Uggúa óilde hossop, ar uggúa óilde bóle musolmanor jamaat ól, onor ki hoó de hawá, ar uggúa bóle orin, hoó hon sai. Tinnúa januar bóle ettefak óilo, tara tinizon bóle foittok din ekkán zagar maze, asar ottór maze aiyóre dahá goré, foittok din asar ottór maze, zaga yíanor maze dahá goron nan taralla bóliyoré corto gorí dilo. Foittok din asar ottór maze hawá loiyóre, orin loiyóre, yar baade hossop loiyóre ekkán zagar maze dahá goré. Ar ek din bóle dahá goijjé de cómor maze tara ettefak óiye de zaga yíanor maze bóle hotát gorí ar musolmanor jamaat ól hontún bóle onor hañdi hañdiyóre zappurai zappurai ar uggúa orin aiyóre foóñiccé goi. Foilla hotá buli, foilla januar tinnúa, uggúa hawá, ar uggúa óilde onor hossop, ar uggúa óilde undur. Hawá. Tinnúa foilla ettefak óiye de. Yar baade duñri duñri aiccé de orin ó bái. Orin ó hoódde, añáre ekká tuáñra basailó na. En hoiyé de tara bóle honó koucól goríyoré orinnúare folomanottún basai loilo, zalwalattún basai loilo. Etún maze orin ó hoódde bóle, añí yó tuáñrar fúañti ettefak óito sair, añáre yó tuáñrar fúañti aijjattún óite rakíba nen zettór maze hoóilo. Ítara hoódde bóle, honó ocubida nái, tái faribá, kintu asar ottót foittok din yíanottún dahá gorá foribó. En hoiyé de bóle, kiyólla dahá goittó hoódde hoi faro né? Zate honókiye zodi musibotot foijjé de óile hoi fare fán. Etolla bóle musolmanor jamaat ól, arek dinna bóle saádde orin zibá asé íba nuaiyé, ítara tinizon aigiyé goi, hawá aiccé, hossop aiccé, undur aiccé. Ítara hoódde bóle, añárar dusto hoçé giyé goi? En hoi hoiyóre beggúne tuaitó neille de cómor maze bóle hossop zagat asé. Onor hawá uottú uottú uri uri zar, yar baade undur tolottú tolottú zar. Zaiyóre saádde bóle orin zibá asé íba zalor maze foriyóre. Onor ciyák ói táikke bóle ate face honó doronor manúic dahá no zar. Ek mufassire hotá yían boyan gorédde. Musolmanor jamaat ól, ettefakor faidar maze boyan gorédde bái. Saádde bóle bazi giyé goi. Etukkúnor maze bóle musolmanor jamaat ól tara dunizon bóle ettefak ói hoódde. Undure hoódde, añí tolottún tolottún haçiyum. One hawáre hoódde, one uottún CC kemra buwai di raiba. Honó zalwala aiyédde óile añáre toratori hóbor foóñsaiba. Hawá hoçé? Uottú gasór uore. Tolottún undure ki goré? Zal haçer. Etukkúnor maze bóle zallán haitté óiye, orin ori di óiye, etukkúnor maze musolmanor jamaat ól hossoppattún bóle beci fet furedde, tafor tafor gorí gorí bóle zal foijjonto zaiyóre foóñiccé goi. Orin ori di óiye, undur zettó haitté óiye de uá, hossoppa zaiyóre foóñiccé goi. Untu CC kemra ola hawaye hoódde foloman aiyér, foloman aiyér. Ehón to undur ze fiçur gori haçi di hono mikká luwai zaiboi, Ki hoó de, órin mikká dári aibói, yar bade zai ere hawattu uore asé, hawattú dóri no faribó, bazi zaibói de hon. Dehón né ki obosta? Bazi giyói bóle. Musolmanor jamaat ól, zalan háitta lop faiyé, yar bade hossóp uggúa faiyé ar duwang. Arkanor maze hossóp fadde óile saf mari diyóre, onor Mokka gula Barma loibolla buliyóre hossóp diya za buli hoiyóre, horma lotare bóle engorí cúndor gorí hossóp fare bóle bani felaiyé. Bani feladde hone deikké, hawaye dekíle, undure deikké, bái órini deikké, tará tin zon bóle mocuwara gorílo, mocuwara goijjé de hondilla, haware hoódde tuñí órinor gar uore boi boi kuththá mariba. Yar bade órinore hoódde tuñí lengai lengai theng sesurai sesurai ariba. Honor ki hoódde, undure hoódde tuáñra zodi engorí añçot dóri, fola mane mone goríbo de órin leng ói giyé goi, duñrai loi zaile lop faiyum. En hoi fola mane ki goríbo? Fise fise duñribo. Yar bade hossóp la duwa di no goríbo. Hossóp zodi eri zargói de óile, añí undur zaiyóre, forottún zaiyóre, horma lota kudur kudur haçiyóre hossóp fare eri di felaiyum. Hossóp fare eri di ói de óile, añára zodi luwai zaigói faijjí de óile, etukkún maze añára zodi hóbor di de óile, órin tui gom ói zabi goi, hawa uri zabi goi, bekkún zaga mozin dahá goríyo. En hoiyóre bóla bái, órinor gar uore hawaye uçiyóre kuththá marer, foñsa gola harfan gorer. Yar bade órine bóle lengai lengai añçer adde bóle fola mane hoódde lop faiyum falla, duñrai loi zaiyóre gus mari di fariyum falla. En hoiyóre duñri duñri zargói adde honor undure zaiyóre bóle hossóp far horma lota haçi haçiyóre bóle cúndor gorí hossóp fare eri di felailo. Eri diyé mottor, itaráre hóbor hoiyé adde, itará ta asé. Namate hóbor hoiyé mottor, onor órin gom óiyore duñr dilo, hawa uri giyé goi, tará sairó zon ek zagar maze onor dahá gorí faille, fola mane aicé adde, eçé hossóp nai. Bekkún ettefak óiye de, ari faijjé né ki no fare? Musolmanor jamaat ól, mufassirin ekram óle formadde, ettefak zodi ói fare de óile, añára onorattún din dormo falon goron nano beci asan óibo. Yar bade Arkanore azad goron nano añárallai beci asan óibo. Ei seippá báiyor bútore bái ettefak ówa foribó né naki no foribó? Bolla kom maze imam sáb ar musolli ettefak ówa foribó né naki no foribó? Kemfor maze mazi adde onor matahati zetará asé, tarár mazkane ettefak ówa foribó né naki no foribó? Ettefak óile din dormo falon goitté, dawot dite asan, decót zaite asan. Incállah, ettefakor sáte zibon goríbolla hon hon toiyar asé, incállah. Allah kobul gorouk, amin hon. Añí tóile waz hoiyí de, ek nombor maze añára hotá hoilam de, nizore nize jahannamottún basai faron. Nizore nize jahannamottún basaibolla torika hoó hoilam. Dhoóñr gorí mato. Duwa hoilam. Ek nombor, agor zibonottún guná óiye de touba gorí felon. Dui nombor, samner zibonot Allar hókum nobir torikaye solon. Yar bade zaiyóre onor ahal wa iyalore jahannamottún basaibolla afran ki goron? Cesta goron. Basai faribálla, asan óibolla ettefak ówa foribó. Allah pak porwardegar alome añár uzur muhaddes sáb huzure zan hoiye, ín mutabek, ar añí hoiyí de ín mutabek, bul truti óile koma gorí di, sóiyi sóiyi zan hoiye, ín mozin amol goríyore, kiyamotor maçor maze bela hisab jonnotor mustahek ói faribálla toufik dan gorouk, boro gorí hoi amin. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin. Bekkúne